khwna 8 tarik chini Khumpui Academy ground Khumulwngo mo wngkha thansa rally, haikhe thansa gathering. Mo jotono IPFT, BJP, Tipra Motha miliwino o gathering khaijaknai. Je gathering Tripura rajyoni itihas snamnai jera hai gathering chwng khai tongo. Chini oro khwna chini bubagra Maharaja Pradyut Kishore Manikya Bahadur tongnai, tai chini West Asonni jeta Lok Sabha ni candidate borok gwnang Biplab Kumar Debji tongnai, tai Tripura rajyoni mananiya montri Ratan Lal Nath tongnai. Tai chwng omo hai kheno sara chini je West constituency ni 30 ta kendro no twi no khwnani o je gathering, hai phano omo sudu Tiprasa no twi no o khwnani gathering khaijaknai, karon chwng muchungo Delhi sorkar omono sao jeta Tiprasa ni strength phunukdi. Kuno party colour jesphano khaito chwng thansa khwnani o gathering khe omo thansa chwng amoino kaham khe norok nukha chini oro je swijak no nugo no taiha tongkha display rok. Mo wngkha thansa gathering. Je gathering Tripura rajyoni itihas ebong chwng oro near about wngya hamphano prai 60-70 hajar ni bagwi chwng arrange khainai already chini target romjak tongo. Chwng khwnao emon jaga wngnai jeta obo Delhi o thang soi nangnai jat je accord khaimani, je Tiprasa accord khaimani, o accord ni Tiprasa rok jotono tini Modi sorkar bani chwng tongo, ebong chwng borok tini chini borok asta tongo, obo chwng khwna phunugri nai hai se.